Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 7 Zilyet. Nou konmans avek bann gran tit. Lensertitid la ki Lotorite Lasante Piblik pe esper rezilta tes pour vwar si i annan Seselwa ki'n ganny enfekte avek COVID-19 apre ki zot in an kontak avek bann maren ki lo sa bann bato ton Espanyol ki isi Sesel e ki'n teste pozitiv. Komisyoner Lasante Piblik i ankouraz dimoun pour met zot mask sirtou dan landrwa piblik e demen pasaze dan bis piblik pou konmans met mask. Minister responsab pour tourizm i lans en gid spesyal pour bann vwayazer ki pou vin Sesel apartir le 1 Out. Sekter prive i prezant en plan pour redres lekonomi pei. Sa plan pou ganny enplimante an kolaborasyon avek sekter piblik. De group travayer in al kot Departman Lanplwa bomaten, en kenzenn housekeeper lotel Coral Strand akoz zot pankor ganny peye, e lot en group travayer lakonpannyen konstriksyon ki dir zot pankor ganny peye zot overtime e zour konze. Bann maren peser ki'n travay lo bato lapes ton ant 2014 ziska 2020 in konmans ganny peye sa ladiferans dan zot lapey. Dan larezyon, en dimoun i mor Madagaskar avek COVID-19 e sa pei i enpoz mezir restriksyon mouvman dan serten rezyon. E Lostrali pe retourn dan lockdown, la ki lakantite ka COVID-19 pe kontinyen ogmante. Nou al lo bann detay aprezan. Aktyelman, i annan 96 dimoun an karantenn kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay ek Ile du Swet. Sa i bann Seselwa ki'n sorti dan diferan pei. Dan konferans Departman Lasante apremidi, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, avek Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, ti dir ki zot napa sentonm COVID-19. Me sa ki en pe pli enkyetan la, se ki annan serten Seselwa ki'n ganny kontak avek sa bann maren lo bann bato ton Espanyol ki'n enfekte avek COVID-19. Dokter Gedeon avek Dokter Louange i dir ki zot pe esper rezilta tes pour konfirmen si zot in ganny enfekte zot osi ou non. Aktyelman, i annan 83 maren lo sa bann bato lapes ton ki'n mouye andeor Por Victoria ki teste pozitif pour COVID-19, sa i enkli nef Espanyol e en sel Kenyan ki ti teste pozitif avantyer. E konsernan sa de maren Afriken ki ti'n admit lopital Perseverance, Dokter Gedeon i dir ki enn pe aprezan teste negatif e ti sipoze ganny large ozordi e lot pe rekipere. Apartir demen, nou pe fer prosedir pour reteste tou sa bann maren ki lo sa 12 bato. Akoz nou'n pas 14 zour ozordi, e nou ekspekte nou pou ganny ankor ka ki ti pozitif in vin negatif, e annan ki petet ki ti pozitif, ki ti negatif, ki'n kontrakte sa viris, ki'n pozitif. Se akoz o konmansman, bann maren ti fek antre, ti annan enteraksyon ant sa bann maren avek sa bann ki ti fek antre. Se pour sa rezon osi ki nou'n fer contact tracing, nou annan bon pe dimoun Seselwa ki ti'n fer pas an prosesis avek sa bann maren, enkli bann cabin crew, bann ground handling staff, bann driver, bann handyman, e zot tou pe fer ganny swivi, e apartir ozordi, zot pe ganny sample, in fact, nou konmanse pour teste. E i for posib ki nou annan ladan ki kapab teste pozitif, e nou bezwen fer neseser pour isolate zot. E Komisyoner Lasante Piblik ek Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante in fer zot konferans lapres dan mask ozordi, e zot in dir ki zot pou kontinyen fer dan zot travay e letan zot dan bann landrwa piblik. Dokter Jude Gedeon ek Dokter Danny Louange i dir ki zot oule montre zot solidarite avek tou bann dimoun ki pou bezwen met mask apartir demen, sirtou bann ki pou vwayaz lo bis piblik, e osi pour ankouraz dimoun an zeneral pour met mask pour anpes zot atrap viris COVID-19 e ganny lezot lenfeksyon. Pa dimoun ki abitye met face mask. Me selman sa ki mon anvi dir dimoun, i pa difisil ganny adapte ek en face mask. Apre en pe letan, ou menm bliye pour dir la. So, konmans pran labitid. Akoz i en bon keksoz sa, i en bon keksoz pour protez ou. E napa okenn malad clinical, malad medikal ki fer dimoun pli malad letan i met en face mask. Okontrer, si ou annan sentonm, ou pe touse, ou pe eternye, i bon annan en face mask, akoz ou bann virus, sa bann mikrob pa spread. Si ou annan asma, ou pa dan latak asma, en mask pa pou fer ou latak asma leve. Si ou pe ganny latak asma, ou al klinik, e dokter, ners a okip ou. Alors, en face mask, i pa sipoze fer ou ni toufe, i pa ni pou fer ou loksizenn desann. Dan en face mask, ou annan ler ki antre dan par kote partou. E menm atraver sa filter. So, napa okenn rezon medikal ki pou anpes en dimoun met mask. Nenport face covering, ki swa en layer, de layer, oubyen trwa layer, i annan serten lefe. Son trwa layer, i donn ou maximum proteksyon e i seal byen. De layer i donn ou serten degre proteksyon osi tou. So, i annan bann mask sifon, ou kapab relave, ou kapab met en scarf pour ou figir. Lobzektif se ki mwan, si mon annan sa lenfeksyon, mon kapab protez ou, e ou osi, si ou annan, ou protez mwan, e vice versa, i en two-way traffic sa. OK? Ou pa pou donn mwan, e mon pa pou donn ou. E se sa ki marse, sirtou dan bann landrwa piblik. Dezyenmman, tre enportan ki nou pa pe tous nou mask tou lazournen. Akoz bann droplets i vin la devan, bann droplets sorti deor, e bann ki sorti par andan. So, pour handle ou mask, handle li toultan par deryer pour tire. Si en mask ki pou reservi, ou met dan plastik, apre ou pli tar ou lave, ou met sek. Si en mask ki disposable, ou trap an plastik, ou set dan en bin ki kouver. E Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen in dir ki bann zanfan e etidyan ki al lekol dan bis SPTC, zot pa pou bezwen konmans met mask demen. In dir dan en kominike ki SPTC in donn zot ankor en semenn pour donn paran plis letan pour organiz zot. Par egzanp, pour aste mask e pour koz avek zot zanfan lo lenportans met mask. Bann zanfan e etidyan ki al lekol dan bis SPTC pou konmans met mask letan zot lo bis apartir Merkredi le 15 Zilyet. Dokter Gédéon pe osi demann dimoun pour azir pli responsab fas a sa menas ki ankor la. In fer sa lapel anvi ki bokou dimoun pe rasanble an gran group, malgre ki zot in ganny dekonseye pour fer sa. Dokter Gédéon i dir ki sa bann gran rasanbleman i reste en gro defi pour Lotorite Lasante e son bann partner ki dan lalit kont COVID-19. In averti ki zot kapab reenpoz bann restriksyon parey avan si dimoun i kontinyen rasanble an gran group e osi kont bann biznes ki ankouraz bann gran rasanbleman. E sa parey bann bar, casinos, bann mass gathering lo lans, dimoun i fer parti. E nou pe seryezman mazin, si zot pa pe kapab aranz zot la, nou bezwen refermen. Nou'n anvoy nou bann dimoun food control, pe anvoy zot, pe al fer revizit, pe anvoy zot en notis pour dir zot kantite dimoun zot pa kapab pran. Si zot pa pou kapab respekte sa bann konsiny, zot pou bezwen ferm zot laport pour en pe letan ankor. Akoz nou ganny ase letan. E la nou annan bann kes ki dan pei, si nou pa fer bann mezir, nou ganny widespread community transmission, nou pou tourn kot ti ete avan. Nou pe prese tou dilon, i annan dimoun ki ganny mesaz pour dir, annou fer social distancing, annou aret misbehave. Bar i en serten size, pa kapab ranpli ziska deborde. Dimoun met latant lo lans. Konman lapolis i vini, se i met lord, konman i vire do, zot remet ankor. So si sa bann behavior i kontinyen, nou pou ganny community transmission ki pou propaz vitman. Se pour sa rezon nou pe konsider seryezman pour nou referm sa bann landrwa ki pe akimil en kantite dimoun alafwa. E mon konnen serten restoran dan Nor ki letan ariv weekend, napa landrwa pour pase. E dan limit dimoun i ganny dir pour li kapab pran li. Be i anvoy ditou, i anvoy ou. I pran kantite ki li i le. Konmsi pa enportan. Be si sa i pa pe swiv lord prezan, nou bezwen ferm li par fors. Minister Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin in lans en gid spesyal pour bann vwayazer ki pou vin Sesel apartir le 1er Out, letan ki Sesel i reouver son lafrontyer pour bann vol komersyal pour pasaze. Sa bann gid in ganny met an plas pour redwir risk lenportasyon oubyen transmisyon viris COVID-19 dan pei. Sa gid in deza pibliye lo sit web Minister Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin. Apartir le 1er Out, letan ki Sesel i reouver son lafrontyer pour vol komersyal pour pasaze, se selman bann viziter sorti dan pei ki ganny konsidere konman low risk ek medium risk ki pou kapab antre dan pei. Lalis sa bann pei ganny pibliye lo sit web Minister Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin. Enn bann kondisyon prensipal i ki viziter ki sorti dan pei ki ganny konsidere konman low risk, vedir i annan mwens ka COVID-19 dan sa bann pei, i bezwen en sertifika tes PCR negatif pa plis ki 72 erdtan avan ki zot ariv Sesel. Dan leka kot sa bann viziter pa ganny sa tes PCR, zot pou bezwen montre en sertifika tes negatif rapid antigen. Par kont, viziter ki sorti dan bann pei ki konsidere konman medium risk pou bezwen absoliman en sertifika tes PCR ki negatif pa plis ki 72 erdtan avan ki zot ariv Sesel. Rezilta pou ganny anvoye kot lasante e ki pou atase avek en form kot pou annan bann detay zot akomodasyon, zot flight. Epi lasante ava acknowledge receipt sa tes. Ler zot check in osi, zot airline, zot pou bezwen montre sa negative result. Parey ler ou montre ou viza pour antre dan pei, ou bezwen osi montre pour dir ou PCR test i negatif avan ou kapab board okenn avyon. Ler zot ariv Sesel osi, akoz zot pou dan en kantite crowd, alor zot pou ganny demande pour met mask ler zot lo airport. Airport i annan tou zot bann diferan fasilite, zot bann prosedir an plas. Par egzanp, temperature check, bann form zot bezwen ranpli, bann social distancing, bann sanitizer, tousala pou la an plas pour zot kapab servi. E si i annan okenn zot ki annan okenn sentonm, then zot pou ganny met apart pour zot kapab ganny further check. Tou viziter pou bezwen en lasirans valid pour vwayaz ek lasante ki kouver okenn evantyalite kot zot tonm malad. Viziter pou selman kapab reste dan en letablisman touristik ki'n ganny sertifye avek Departman Lasante e zot pou napa drwa reste dan bann rezidans prive. Zot bezwen submit avek imigrasyon zot voucher, which they do, zot fer sa anyway. Sa voucher selman i bezwen montre zot duration of stay antye pandan ki zot Sesel. E parey ou konnen, nou'n travay bokou avek Minister Lasante ek bann etablisman, ek bann liveaboards osi, akoz kan se touris i al reste dan bann yacht, zot bezwen, zot in ganny sertifye. So, zis bann etablisman ek bann yachts ouswa liveaboards ki'n ganny sertifye konman safe, zot in ganny en sertifika avek lasante ki zot pou kapab bookte ladan. Si ler nou vini, zot war pour dir ki zot dan, nou fer booking kot zot napa sa sertifika, nou pou bezwen rediriz zot, remet zot dan en lotel ki'n certify. So sa i enportan akoz nou pou donn imigrasyon nou lalis bann certified hotel pour zot tcheke ki ler zot vin ek zot voucher pour dir i koresponn avek zot lalis. Viziter pou napa drwa anbark lo okenn transpor piblik e zot pou selman kapab servi bann transpor ki'n ganny lotorizasyon pour anmenn viziter. Sa i osi vedir ki bann travayer etranze ki servi bis piblik pou bezwen annan zot kart idantite pour montre drayver dan okenn evantyalite kot zot ganny konfize pour en viziter. Ler ou pa en touris, normalman, ou annan ou ID ki montre pour dir ou ID se pa ou Seselwa, ou sa pa touris. So, ou ID, enn ki ou kapab ganny demande, si ou pe antre dan bis, si en dimoun i annan soupson ki sa i en touris, then i pou demann li son ID, si dimoun napa en local ID, then i pou, obviously, ou pa en Seselwa, then ou pa pou allow dan bis. Plis detay lo sa gid i kapab ganny vwar lo sit web Minister Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin. E Sekreter Prensipal pour Tourizm, Anne Lafortune, in osi koz lo preparasyon bann letablisman touristik pour akey viziter pandan sa nouvo normal. In osi koz lo sekirite bann travayer ki pou travay dan sa bann letablisman. Nou pou repas lo sa ekstre apre nouvel enternasyonal. Sekter prive in prezant en plan avek set konponan lo fason pour redres lekonomi. Prezantasyon ti fer par Chairman Lasanm Komers ek Lendistri pandan miting o nivo ant gouvernman e sekter prive bomaten State House. Miting ti dirize par Prezidan Danny Faure. Prezan kot miting State House ti plizyer minis e o zofisye bann departman parey Departman Tourizm, Finans, Lanplwa, Labank Santral, Progranm Tranzisyon pour Travayer Seselwa e osi bann lasosyasyon travayer. Chairman Lasanm Komers, Oliver Bastienne, in dir ki sa plan pour redres lekonomi nasyonal in byen ganny akeyir par sa komite o nivo. Sa i lo kote kapabilite bann lantrepriz. La nou pe koz plis lo kote the micro and the small and medium businesses. E sa vreman i pour regard lo bann nosyon ki mannyer zot ganny asiste, ki mannyer nou regard zot lanvironnman ki zot pe travay ladan. Dezyenmman, nou'n koz lo ki mannyer nou kapab annan plis I mean, diversity lo kote ki mannyer nou pe trade avek nou bann partner deor, bann market ou bann overseas market, e ki mannyer nou annan sa konektivite. Trwazyenmman, nou'n koz lo bann nesesite pour nou annan bann plan lo kote bann diferan sekter, diferan lendistri. Nou konpran ki sekter touris i nou main pillar, me selman i enportan ki nou konmans regard bann diferan sekter, regard zot transformasyon, regard zot plan, ki bor zot pe ale, ki mannyer zot kapab kontribye avan lo kote job creation, lo kote kontribisyon, lo kote GDP, e osi pour nou konmans regard bann emerging sectors ki mon krwar ki enportan, parey the green economy, tou sa bann lezot laspe ki dan sa pillar i consist. Sa plan i osi pran kont laspe formasyon pour ganny konesans e konpetans, devlopman lenfrastriktir, lagrandisman lizaz nimerik e partenarya ant gouvernman e sekter prive. Ti osi annan prezantasyon pour en nouvo scheme loan pour bann pti e mwayen antrepriz ki pa ti zwenn kriter pour loan ki'n inisye par Labank Santral. The medium, small and micro business, zot account pour 98% biznes Sesel. 98%. E zot kontribye 16% lo GDP e 41% pour employment. E nou'n ganny approval ozordi ki from 1 Out pou annan en scheme ki pou ed bann micro ek small business. Sa loan i pou annan en lentere 0%. E ankor, sa i en keksoz ki pozitif. Dezyenmman, sa loan pou annan en moratorium pour 12 mwan e i pou payable dan 3 an. Sa loan pou ganny administre by DBS lo kote peyman. Msye Bastienne i dir ki Departman Finans pou donn plis lenformasyon lo sa scheme dan bann zour ki pe vini. Sekter prive in osi propoze ki laplikasyon bann biznes ki pa ti kalifye pour ganny lasistans pour kapab pey zot travayer i ganny rekonsidere. En kenzenn housekeeper sorti kot lotel Coral Strand in al fer konplent kot Departman Lanplwa bomaten akoz zot pankor ganny peye. Sa bann travayer dir ki zot ti sipoze ganny peye le 5 sa mwan, e la ozordi le 7 zot pankor ganny larzan e zot fristre. Ver 9h50 bomaten, bann housekeeper ki travay kot lotel Coral Strand ti kot batiman Independence House, apre ki zot ti'n al war en zofisye lanplwa konsernan zot saler. Nou sipoze ganny peye le 5. Me problenm se ki nou pa ganny okenn lenformasyon konsernan nou lapey nou. Nou antre nou, nou deside pour nou al kot nou GM pour demann li leksplikasyon. Leksplikasyon ki'n dir nou, dir nou koumsa, kont in freeze, Coral son kont in freeze. Prezan nou pe ganny asiste avek gouvernman. Prezan i dir nou pe ganny asiste gouvernman. Mon kestyon se ki, si gouvernman pe asiste nou, kan ki gouvernman i sipoze donn nou sa larzan? Normalman, la, dapre soz, i sipoze le 5. Me la ozordi in ariv le 7. Prezan nou'n vin la pour nou konnen kan eski gouvernman pou konmsi kapab donn nou sa larzan pour ki nou kapab ganny nou lapey. Sa ki nou problenm. Letan nou'n al anler kot lanplwa, zot in war lekel, ki larepons zot ti pe gannyen? Nou, mon pa tro asire akoz nou pa'n war en badge lo son non, en madanm in vin koze ek nou, dir nou koumsa, wi, i konpran sitiasyon ki Coral Strand i ladan, lanplwa pe ede, prezan zot pe esper finans, sa larzan sorti kot finans pour met dan kont. Nou kestyon se ki kan ki sa larzan sorti kot Finans pou al dan nou kont? Sa ki nou kestyon. Pour mwan Me ek Avril zot in ganny peye? Wi, wi, mwan Me, Avril nou'n ganny peye. La Zen, le 5 nou pankor gannyen. Ozordi le 7 nou pankor gannyen. Pe anvoy nou demen tanto, demen tanto. Nou fristre e deplis zot pa ni vin dir nou, konmsi fer en meeting antre nou, dir nou, OK, nou'n bite, konpran mwan, be zot pa dir nou nanryen, nou ki bezwen al demann zot ki arive. Malerezman nou piti, nou anmas petet, bon, mon annan daycare pour peye, nou tou nou annan lakaz pour peye, nou annan daycare nou peye, nou pa kapab vin nou piti lo petet. Nou, e sa pa lo la, nou oblize al travay. Akoz nou siny en kontra, ki nou pey bis, ki nou monte nou al travay, ki nou pou manze, ki nou piti pou manze pour al lekol. Lo son kote, zofisye senior kot Departman Lanplwa, Stéphanie Boniface, i dir ki zot okouran sa problenm e le neseser pe ganny fer. Sa sitiasyon nou'n ganny enformen lo la depi yer. In fact, management menm ki ti enform nou sa sitiasyon. So, apre sa, i annan bann diskisyon ki ongoing between Departman Lanplwa, Departman Finans, apre management lotel li menm. I annan le neseser ki pe ganny fer pour ki bann travayer i kapab ganny zot saler as soon as possible, probableman by lafen lasemenn. I pa'n posib pour nou etabli kontak avek management lotel Coral Strand pour konnen ki'n arive avek zot kont labank. Plis ki en trantenn travayer Kwingjang International Group Development ki baze Pointe Larue ti'n osi rasanble anba Independence House bomaten. Sa group travayer ti pe konplent akoz zot annan serten problenm avek zot anplwayer ki pa pe pey zot zot overtime e osi zot bann zour konze. 10 er bomaten, en lot group travayer ti'n vin kot Independence House. Me zot pa'n neseserman al kot biro lanplwa. An tou, ti annan plis ki 300 travayer, parmi i annan Bangladeshi, Endyen e Nepali. Sa i bann travayer Qingjiang International Group Development, en lakonpannyen konstriksyon Sinwa ki baze Pointe Larue. Travayer i dir ki annan de semenn depi ki zot pe anmenn zot problenm kot lanplwa, me nanryen pankor ganny fer. Babul Islam, ki travay avek sa lakonpannyen, i dir ki zot pa pe ganny peye overtime e zot pa pe ganny konze. Every day, 9 hours working. 9 hours working, not have overtime. This, before holiday not give. Now holiday give, but holiday working 325 rupee give. This, second, this income tax. This all people income tax cutting, but food money, overtime, holiday working, everything, income tax cutting. Zofisye lanplwa ti enterveni e koz avek zot. Ti osi annan zofisye lapolis ki ti la pour fer zot disperse. Dapre zofisye lanplwa, sa bann travayer pa'n al travay yer ek ozordi e i paret ki zot ti pe fer lagrev. Zofisye senior kot Departman Lanplwa, Stéphanie Boniface, i dir ki zot in pran kontak avek propriyeter sa lakonpannyen, Qingjiang International Group Development, e i annan en lanket ki pe ganny fer. Depi lafen Me, i annan en group travayer ki ti raport kot nou, kot zot ti vin enform nou lo sa sitiasyon, konmkwa zot pa pe ganny rann bann public holiday ki zot travay, zot pa pe ganny peye zot overtime byen. Ti annan bann issues ki zot ti met devan. So, apre sa, nou lo nou kote, nou ti attempt pour nou fer en meeting ant travayer avek anplwayer. So, nou ti fer en meeting lo konmansman Zen. So, kot bann travayer ti met zot bann pwen devan, e apre sa, nou ti zwenn anplwayer ankor, kot nou ti met devan zot tou bann konplent ki bann travayer in met devan, e i annan bann dokiman ki nou ti demann zot. OK? So, apre sa meeting, nou'n anvoy en let formel kot anplwayer, kot nou'n demann dokiman, akoz nou Departman Lanplwa, letan en konplent i antre, nou pa kapab zis reakte lo konplent ki travayer i fer, san ki nou ganny nou bann facts. Nou bezwen demann bann dokiman kot nou fer nou zizman pour nou verifye ki vreman i annan en problenm. So, an vi ki zot ti pe koz lo kote saler, zot ti pe koz lo overtime, i annan bann dokiman ki nou'n demande, par egzanp, nou'n demann bann kopi payroll from Zen 2019 ziska Zen sa lannen. I annan bann kopi bann dokiman ki nou'n demande kot i konsern peyman pour bann public holiday, ouswa si vre bann travayer in pran. So, tousala i bann keksoz ki nou'n demande. So, nou ti donn anplwayer ziska sa semenn pour li anmenn bann dokiman neseser. So, yer apremidi, anplwayer, enn son reprezantan ti pas kot nou, kot zot in demann nou ankor 5 zour, akoz i bokou dokiman ki nou pe demande, zot pe bezwen go far back en pe letan, so zot in demann nou ankor 5 zour pour zot anmennen. So lo nou kote, once ki bann dokiman in ariv dan nou lofis, nou pou analize, nou pou vwar egzakteman ki bann zour, ki bann ler ki bann travayer in travay, si vre i annan konze piblik ki zot in travay, ki anplwayer pa kapab montre levidans konmkwa in rann zot sa bann zour, ouswa in pey zour, ouswa in pey zot. E from there, la, nou antre lo nou enforcement, si annan nesesite. E petet kan eski zot pou kapab donn en repons sa bann dimoun? Zot pe dir de trwa fwa zot in vini. Wi, de trwa fwa zot in vini, wi, me selman parey mon'n dir, la i tou lo dokiman ki nou bezwen espere pour zize. So once ki nou'n ganny sa, ki mon pe ekspekte i boner la, se i boner semenn prosen, nou ava annan nou lasemenn pour nou travay lo la, pour nou kapab get back to zot. Nou'n pran kontak avek sa lakonpannyen konstriksyon, Xinjiang International, e zot dir ki zot pa dan en pozisyon pour fer okenn komanter lo sa size, akoz lanket i ankor pe ganny fer dan sa zafer. Bann maren peser ki'n travay lo bato lapes ton ziska 2020 in konmans ganny peye ladiferans zot saler pandan bann lannen ki zot in travay lo sa bann bato. Dapre rikord, anviron 200 maren pe benefisye. Sa semenn, peyman in fer pour bann maren ki'n travay lo sa bann bato lapes ant 2014 a 2020. Se lafen mwan pase ki SFA ti anonse ki gouvernman ansanm avek Linyon Eropeen pou pey sa bann maren sa ladiferans pour fer zot saler ki zot ti pe gannyen tou sa letan vin an konformite avek protokol Lorganizasyon Enternasyonal pour Travay, kot zot ti pe ganny en saler ki tro ba. Sa semenn, bann maren ki'n travay pandan peryod 2014 a 2020 in al sers zot larzan. Peyman in fer kot SFA. Philippe Jacques i enn bann maren ki'n travay lo sa bann bato lapes. I ti konmans travay lo bato lapes ton an 1988 ziska 2016. Yer in parmi bann peser ki'n al sers son bout larzan pour 2014 ziska 2016. Annan en pti fot teknik, nou pare pour koriz sa demen, mon pou vin ek en dokiman ki pa'n aparet dan zot papye. Demen mon pou vin ek en dokiman pour anmennen, pour regarde kwa ki'n fer sa. Petet mannyer ou santi ou personnelman ki la zot pe ganny peye bann aryeraz? Mon pa war li move, akoz dan lepase nou'n sibir en ta bann move peyman nou bann saler. La gouvernman in rekonnet pour dir i neseser pour li pey sa bann dimoun. Lafason ki zot ti pe ganny peye dan lepase pa'n byen, zot menm zot in realiz sa. Akoz mistake se zot menm ki'n fer. SFA menm ki'n fer zot mistake, prezan pe pare pour zot koriz sa. Me Msye Jacques pa'n kapab ganny son larzan akoz in mank li serten dokiman ki i pa'n anmennen. I pou bezwen retournen lot zour pour vin anmenn sa bann dokiman ki manke pour li kapab ganny son larzan en lot zour aprezan. Joales Louise i osi en lot maren ki'n travay lo bann bato ton pour en bon pe lannen. I ti konmans fer sa louvraz an 1986. I enn bann ki pe reprezant bann maren dan demars pour zot ganny peye sa ladiferans larzan dan zot saler. I pe ankouraz bann maren pour vin pran zot larzan ki sa semenn i pou fer peryod 2014 a 2020. Ler in fini pey sa 2014-2020, i pou pran sa 2005 lot semenn, i pou pey ziska 2014. Se sa ki mon dir ek bann maren, pran zot bout ki la la. Larzan pankor fini donnen, pran zot bout ki la, 2014 ziska 2020. Apre, lot semenn, i pou vin 2005 ziska 2020. OK? Prezan, ler i fini pey sa 2005 ziska 2020, gouvernman li, i pou pey son 84 ziska 2005, i depan lo ki grade dolar i ete. Si grade dolar ti 5 roupi 50, ziska kot ou'n arete lo 12 roupi swa 13 roupi, i pou tonm la, swa 12 roupi, swa 13 roupi. Linyon Eropeen pe pey ou kot dolar i ete, 18 roupi. OK? Prezan, anmenmtan, i pou tir sa rediksyon ki ou ti pe gannyen lo bato. In fer resorti ki pri tonaz ki'n monte e konze 21 zour pa enkli ladan. Dimans e konze piblik i ladan, sa zot pe peye, nou'n met kart devan, nou satisfe. Trwazyenmman, pri pwason monte, gouvernman pa reskonsab, SFA pa reskonsab, Linyon Eropeen pa reskonsab, nou pou bezwen, parey mon'n diskit avek SFA, nou pou bezwen met kes ankour. E enn Deltel ki reskonsab avek Aquarius ki reskonsab. Konpran? Zot ki nou bezwen met zot ankour pour pey sa pri pwason monte deor. Akoz lo kontra zot in sinyen pour dir ler pri pwason i monte deor, zot merit pe ganny peye. Oke? Se sa, nou bezwen anmenn sa case devan lakour. E se sa ozordi ki ler mon trouv sa bann maren, mon dir zot byen kler, kalkil byen zot larzan, demann byen kestyon avan ki zot pran larzan. Oke? E mwan, pour mwan, letan mon pe gete, i byen. Akoz si i annan maren ki'n fer 2 an lo bato pe ganny li 27 000 roupi, i bon, i pe rann nou sa ladiferans. Dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, in kestyonn kredibilite en sizesyon konmkwa ki in bat en dimoun. Sa lakizasyon i trouve dan en let sorti kot avoka France Bonté ki Msye Ramkalawan in resevwar. Ladan, i egziz en sonm 700 000 roupi pour son kliyan pour sa lensidan ki i dir ti arive le 4 Zen. Nou ti rod reaksyon Msye Ramkalawan. Dapre son rapor medikal, in raport casualty le 4 Zen, midi 38. Konnen ki sa ki enteresan? Le 4 Zen avek le 5 Zen, FPAC ti pe zwenn. E mwan, mon ti dan meeting FPAC. E FPAC, le 4 Zen, ti pran lunch break midi 51. E pep Seselwa an antye ti kapab war mwan lo televizyon pe chair meeting FPAC. Alor, a ki moman ki mwan mon'n sorti, si sa boug in raport midi 38? Savedir, dapre li, in bezwen en lensidan in arive ant 11 er, midi, ensidswit. Be FPAC ti pran son lunch break midi 51 pour nou retourn 1 er 39 pour kontinyen nou travay, e nou'n fini 5 er 39. Alors, kestyon se, be lekel sa dimoun ki'n bat sa boug, dapre sa ki in vin dir? E mon larepons se, definitivman pa mwan. E nou'n demann Msye Bonté pour son komanter, in dir nou al koz plito avek son kliyan, Steve Volcere. A son tour, Msye Volcere ti donn nou en interview par telefonn, me langaz ki'n servi i pa apropriye pour difize. Minis pour Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, Wallace Cosgrow, ti dan Lasanble ozordi pour reponn kestyon bann manm. Parmi ti annan kestyon lo sor bann pti biznes ki annan kontra avek gouvernman, sirtou pour bann louvraz netwayaz. Ti osi annan en kestyon lo en proze devlopman lo en bout later kot Sant Biodiversite Barbarons. Pros 15 an apre ki ti donn en entervyou pour premye fwa lo sa matter, portparol la. Enn bann kestyon pour Minis ki responsab pour Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, Wallace Cosgrow, ti sorti kot MNA Baie Ste Anne, Churchill Gill, ki ti oule konnen, e avek sa bann difikilte okazyonnen par COVID-19, alors ki pou arive avek sa bann pti kontrakter lans lekol, lasante, semen e lanmar, ki zot kontra i sipoze terminen lafen sa mwan? An se ki konsern LWMA, lapros ki zot pe pran pour redistribye kontra, se pour award kontra avek bann kontrakter ki'n fini gannyen. Me an menm tan, plas bann kontrakter ki'n perdi kontra lo bann sit ki pe ganny retender e pa ankor ganny en nouvo dimoun. Sa i vedir ki en travay detaye e metikile pe ganny fer pour revwar balizaz e pri kontra pour asire ki sa ki'n tender e ganny award en kontra i antre lo son sit san okenn difikilte. Kontrer, kontrakter ki'n perdi kontra LWMA i donn zot en morso semen, malgre sa reminerasyon larzan pa pour sa servis i kapab sanz en pti pe. Fodre note ki sa redistribisyon pou enn tanporer ziska ki rezilta dezyenm round tender i sorti. E tanporer nou pe anvizaze ziska omwen lafen lannen. LWMA in reisi termin sa legzersis pour tou semen, bin site, bus shelter, lans ek sit lanbelisman lo Praslin. Mr Speaker, Sa bann kontrakter lo Praslin pa pou perdi travay an 2020. Lo Mahé, menm legzersis in fini ganny fer lo tou sit anbelisman, sa i enkli lo zil Perseverance, partou dan lavil, lo highway ziska airport. Par kont, sa menm legzersis pour bann kontra semen, bin ek bus shelter dan bann distrik lo Mahé i pli konpleks. Alor, i pou arive ki serten kontrakter aktyel pou bezwen ganny termin zot kontra akoz i annan en limit lo lakantite proze ki ganny met lo tender e i pou depan lo lakantite kontra ki'n deza ganny awarded konpare avek bidze ki mars avek sak proze. Mr Speaker, dan ka netwayaz larivyer, Minister pa pe konsider redistribisyon sa bann kontra an vi ki kou ki pou anmennen pour gouvernman pou tre o. Parmi lezot kestyon pour Minis Wallace Cosgrow, ti annan enn sorti kot MNA Grand Anse Mahé, Waven William. Msye William ti demann en leksplikasyon lo ki baz ki minister ki Minis Cosgrow i ansarz i anvi lwe avek en endividi en gran bout later dan Sant Biodiversite Barbarons, kot konstriksyon en semen ki neseser dan negosyasyon pa'n ganny fer. Apre resers, mon ti realize ki sa morso later i enn ki ganny konsidere konman propriyete Sant Biodiversite. So, i ti ganny konsidere konman en bout later dan Sant Biodiversite Barbarons. Resers i montre ki osi tou bann lazans neseser ti ganny konsilte avan ki sa alokasyon ti ganny fer e zot ti donn zot konsantman. Enkli, Mr Speaker, Departman Lanvironnman. E a sa pwen, mon anvi fer resorti ki an prensip, Departman Lanvironnman, sa letan ti devret fer en pe plis resers avan donn okenn desizyon lo la. Ansanm ek Minister ek lazans konsernen, nou ti met nou konsern devan. Nou'n zwenn plizyer fwa avek bann partner ansanm avek sa devloper. Tou bann fe ti ganny met devan devloper e nou ti agree ansanm pour rod en alternativ. Par kont, bann alternativ ki nou ti pe regarde, pa ti neseserman bon pour sa kalite proze. Swivan lobzeksyon for ki nou ti mete, Minister konsernen ti rod lopinyon legal ek Biro Prokirer Zeneral konsernan lobligasyon anba sa lease ki ti ganny donnen ek devloper. Nou annan bokou kominikasyon ant le de Minister Lanvironnman avek Minister Later. Resaman, apre ki nou'n aprann ki devloper ti pe konmans fer serten devlopman lo later, nou ti rezwenn ek li pour kontinyen rod en lot solisyon. Minister konsernen ek devloper in vizit de lezot sit resaman, konman de sit alternativ pour sa devloper e diskisyon i ankor ankour. Minis Cosgrow ti dir ki Departman Lanvironnman e Fondasyon bann Zarden Botanik i obzekte e zot pou fer sir ki pou napa okenn devlopman agrikol lo sa bout later ki sipoze pour Sant Biodiversite. Lezot kestyon ti konsern enplimantasyon proze pour lit kont lerozyon lakot, rock armouring Beau Vallon e lamenazman larivyer Rigol dan distrik Mont Buxton. Nou demann leskiz pour sa pti fot ki'n arive o konmansman sa reportaz. E dan en kestyon irzan bomaten dan Lasanble Nasyonal, dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan ti kestyonn minis ki responsab pour lapes lo sitiasyon lapes ton dan sa moman kot COVID-19 pe afekte nou lekonomi. Msye Ramkalawan ti fer remarke ki COVID-19 in sertennman afekte aktivite bann bato lapes dan delo teritoryal Sesel. Son bann kestyon ti osi abord aktivite IOT, si par egzanp zot annan ase pwason pour met dan bwat pour eksporte. Ti osi annan kestyon lo rapor konmkwa serten pei a kapab retir zot bato lapes dan lanmer Sesel. Avek sa sitiasyon COVID-19, nou annan 11 bato ki pa pe lapes. Parmi, i annan senk bato ki flot paviyon Sesel e sis bato ki flot paviyon Linyon Eropeen. An prensip, sa sis bato Linyon Eropeen ti sipoze anmer, e ansanm avek sa lezot senk bato ki flot paviyon Sesel ki pa pe lapes, sa i fer ki aktivite lapes i redwir par omwen 25 poursan, e sa i en sif ase konsiderab. Msye Speaker, an sa ki konsern lapes endistriyel ki sours prensipal deviz etranzer, eski IOT pe ganny pwason pour met dan bwat? Msye Speaker, IOT i proses anviron 350 tonn ton par zour. Dapre IOT, zot pe rankontre serten problenm kot skipjack i konsernen, kot lakantite sa lespes pa sifizan pour loperasyon sa lizin. An se moman, SFA pe fer analiz pour vwar vre lakoz sa rediksyon. Akoz normalman, skipjack i en lespes ton ki sipoze napa problenm stok e alor li pli rezilyan. Par kont, IOT in enform nou ki zot pe konsantre lo lezot lespes ton ki zot annan sifizaman stok. Minister Lapes i an kontak avek bann lazans bato pour vwar dan bann prosen zour nivo debarkasyon pour ki IOT i ganny sifizaman pour son loperasyon. Lo kote si i annan mouvman par serten operater Eropeen pour retir zot bato lapes dan nou lanmer, mon le enform sa Lasanble ki pour le moman napa okenn kominikasyon ofisyel si i annan operater Linyon Eropeen ki'n eksprim lanvi pour retir zot bato dan nou delo. Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon in kestyonn portparol lapolis konsernan Ricky Hermitte ki ti ganny touye pros 15 an pase. Asistan Sirentandan Jean Toussaint ti ganny demande pour reponn alegasyon ki sa viktim ti anba sirveyans lapolis letan i ti mor. I ti dir ki i pa kapab konfirm sa, me lenformasyon ki ti gannyen i ki defen Hermitte ti ganny vwar pe pase dan en loto 2 ou 3 zour avan son lanmor. Pros 15 an apre ki ti donn en entervyou pour premye fwa lo sa mert, portparol lapolis Jean Toussaint ti ganny demande kwa ki i rapel e spesifikman ki mannyer en zonm in kapab mor si, dapre alegasyon, lapolis ti pe vey li. From your knowledge of the case, was Mr. Hermitte under surveillance, under police surveillance? I wouldn't know. I can't tell. Ricky Hermitte, ki ti aze 26 an, ti mor apre ki ti'n ganny pike kot Kan Trou Bouk an Oktob 2006. Deryer, lo kote deryer, son ledo anler. Apre, en trwa mark krose dan figir. Sa letan, Jean Toussaint ti enform medya ki en lanket pour mert ti'n konmanse. Sa ki'n fer sa krim pa'n zanmen ganny dekouver, malgre lapolis ti annan lentere dan Ricky dan bann zour avan son lanmor. No, the issue was about being under surveillance. But as far as I know, there was no such thing. No assumptions. There was, if, to the best of my knowledge, I think there were cases against him before court. Sa ka in anmennen devan komisyon par manman defen Hermitte, Livette, ki'n pas plizyer lannen pe rod lazistis pour son garson. Dan en lot temwannyaz ozordi, en ansyen manm lekip sekirite ansyen Prezidan René in demanti alegasyon entimid dimoun. Daniel Hoareau ti devan komisyon pour reponn alegasyon Henri Barallon ki Msye Hoareau ti dan en group larme e manm sekirite Leta ki ti swiv e entimid li. Me sa ansyen solda ti dir ki sa alegasyon ti malisye e baze lo en dezakor personnel. E parey nou ti dir pli boner, i annan Sekreter Prensipal pour Tourizm, Anne Lafortune, ki'n koz lo preparasyon bann letablisman touristik pour akey viziter pandan sa nouvo normal. In osi koz lo sekirite bann travayer ki pou travay dan sa bann letablisman. Nou pe al pas lo sa interview avek li. Nou pe travay closely avek Departman Lasante, kot Lasante in met an plas en monitoring and evaluation framework. Kot i annan bann monitoring ki pou ganny fer, evalyasyon. E la menm la, menm si ou'n ganny sertifye, tou bann certified etablisman la, zot bezwen ranpli zot en form pour dir wi, tou sa ki mon'n dir mon pou fer, i deza mon pou fer. Par egzanp, si mon dir mon pou pran tanperatir tou le bomaten pour fer sir pour dir sa bann dimoun pa ganny okenn lafyev, eski ou annan en tanperatir, sa lekipman pour ou kapab pran tanperatir? Eski ou annan sa thermometer? Ou bezwen dir wi. Eski ou annan ou logbook? Ou bezwen dir wi. Eski ou annan ou room ki ou pou izole zot ladan? Ou bezwen dir wi. Eski ou konnen ki mannyer ou pou fer si ou ganny en ka kot en dimoun i aktyelman devlop sentonm? Ou bezwen dir, tou sa bann, i annan bann monitoring ki pou ganny fer tanzantan. I pa keksoz ki one-off, a. Tanzantan nou bann enspekter pou ale ansanm avek lasante, pou al regarde si, akoz parey ou pe dir, nou tou nou human nature, se ki nou tou nou vo tou bon, nou fer tou keksoz byen, apre gradyelman nou konmans relax. Be la nou bezwen fer sir ki tanzantan, pandan bann checks, pou fer sir ki zot pe kit zot bann prosedir an plas a tou kou. Wi. Parey bann lotel e lezot letablisman ki pou deal avek sa bann viziter, petet bann leokri ki nou pou tande lo kote bann travayer. Eski i annan bann prosedir an plas parey i annan pour bann viziter pour asir osi sekirite, lasante bann travayer ki pou travay? Definitivman, definitivman. Tou bann, par egzanp, nou menm, nou isi, nou annan nou en prosedir, nou annan en SOP ki kler, ki nou bezwen ganny, ki nou ganny devlope pour nou dir egzakteman si mete en touris i vin war nou isi, ki mannyer nou pou deal avek li. Si nou war pour dir en nou manm staff i malad, ki mannyer nou pou deal avek sa, i kler. E tou etablisman i annan sa prosedir. Ki mannyer bann staff i pou ganny safeguard pour zot kapab, si ki arive, ki mannyer zot pou deal avek bann touris, si zot pou met legan, si zot pou met mask, kote pou met mask, kote zot pou met legan, si zot pou kit zot distans, ki pou arive si zot dekouver pour dir i annan en touris ki annan sentonm, ouswa ki annan okenn lafyev, whatever, ki zot pou fer, zot in ganny training. Tou etablisman in ganny training par la, e training ankor ongoing, par Departman Lasante, akoz sak etablisman i annan en focal person, ouswa en health officer, ki li i responsab pour tou staff, pour fer sir bann welfare tou staff i byen an ord, zot in ganny training, e protokol i ganny met an plas, e ki zot bezwen prezan al train bann staff pour dir zot ki mannyer zot bezwen konport zot, ki zot bezwen fer ler nou pou reouver e dan ka i ariv en problenm. Restoran, bar, kazino, ki nou konnen bann touris i ale, eski zot in pran kont sa bann prosedir zot osi, zot annan bann prosedir contact tracing pour bann... Wi, akoz sa bann bar prezan i ouver prezan, zot annan drwa ouver. Me selman, zot in ganny dir, fodre zot fer social distance, fodre zot fer bann social distancing ant zot. Zot bezwen gete ki maximum dimoun zot kapab pran dan zot bar. Zot pa kapab pran kantite dimoun zot anvi, ki pa pou kapab allow bann dimoun pou kapab annan sa bann distans sosyal. So, ler bann dimoun i vin kot zot bar, ler zot in fer ni, zot in vwar pour dir lakantite dimoun ki'n vini, i deza reach zot limit, zot bezwen anpes dimoun antre. Sa ki zot bezwen ganny fer, sa i vedir sakenn bezwen pran son responsabilite. Ou pa kapab zis kontinyen, kan i annan restriksyon, ou pa zis kontinyen pran dimoun dan bar, pran, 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 san arete. Epi si ler touris pou konmans antre, e vre nou konmans ganny en ka. Akoz definitivman ler touris pou ganny vini, i annan posibilite ki nou en ka pou antre. So si nou pe al dan bann bar kot tou dimoun i enn lo lot, i pa pou fasil pou anpes sa spread. I pa pou fasil pou fer contact tracing. E nou pe hurt nou prop lekor. Savedir ki la, sirtou la konmansman ler Out i konmanse, bann diferan etablisman, parey ou dir bann bar, bann kazino, bann restoran, zot bezwen fer sa, akoz zot tou in ganny guidelines zot. Zot in ganny travay, zot in ganny training, zot in ganny guidelines, zot bezwen obzerv zot guidelines pou fer sir ki zot kit sa bann distans, bann social distancing apart pou nou prevent okenn spread e ki pou nou kapab fer contact tracing. Sa i enportan pou zot. Annou revwar bann gran tit bilten avan nou terminen. Lensertitid la ki Lotorite Lasante Piblik pe esper rezilta tes pou vwar si i annan Seselwa ki'n ganny enfekte avek COVID-19 apre ki zot in an kontak avek bann maren ki lo sa bann bato Espanyol ki isi Sesel e ki'n teste pozitiv. Komisyoner Lasante Piblik i ankouraz dimoun pou met zot mask, sirtou dan landrwa piblik, e demen pasaze dan bis piblik pou konmans met mask. Minis responsab pou tourizm i lans en gid spesyal pou bann vwayazer ki pou vin Sesel apartir le 1er Out. De group travayer in al kot Departman Lanplwa bomaten, en kenzenn housekeeper lotel Coral Strand akoz zot pankor ganny peye, e lot en group travayer lakonpannyen konstriksyon ki dir zot pankor ganny peye zot overtime e zour konze. Bann maren peser ki'n travay lo bato lapes ton depi 2014 ziska 2020 in konmans ganny peye sa ladiferans dan zot lapey. Dan larezyon, en dimoun i mor Madagaskar avek COVID-19 e sa pei i enpoz mezir restriksyon mouvman dan serten rezyon. E Lostrali pe retourn dan lockdown, la ki lakantite ka COVID-19 pe kontinyen ogmante. Mersi pour swiv sa bilten.